Bonswar e byenveni pour nou bilten spor, bann size nasyonal. Prezidan Larepiblik in rankontre Ivan Moise, atlet gran distans, e Kamal Jean-Baptiste, ki ti kros pli gro zob zonn pandan konpetisyon lapes, enn bann aktivite pour komemor 50 an lendepandans Sesel. Ivan Moise ti fini premye dan kategori 19 a 39 an dan Ultimate Road Race by KFC ki ti fer Moris. Letan Moise ti 2 zertan 36 minit 30 segonn. 37 atlet ti anrezistre pour tay sa maraton. Sa atlet Digwa ti termin trwazyenm lo klasman zeneral. In diskit plizyer size avek Prezidan Larepiblik, ki enkli meyer fason pour asiste bann atlet o nivo e ki i krwar i devret ganny fer si vreman Sesel pe mazin ariv dan Olenpik. Prezidan ti osi rankontre Kamal Jean-Baptiste, ki li i ti kros pli gro zob zonn ki pli gro dan lemonn, e in antre dan liv IGFA, International Game Fish Association. I pez 12.16 kilo, i pli lour ki sa enn ki ti ganny lapes dan labe Papua Nouvelle Guinée e i ti pez 10.5 kilo. Sa ti ganny rekorde le 10 Zen 2019. Okay, the fish that I caught was a rusty jobfish, and I think Seychelles should be recognized for that. Let's see, the fish was a bit hard to bring up, as we're fishing in 80, 90 meters of water, which took me around 15 minutes to bring up. And when we brought it up, we didn't know it was gonna be a record. So we just put it in the ice box. When we got back to weigh the fish, one of the fellow IGFA members told us it was gonna be a world record, which we didn't know for sure, which we had to make another IGFA member come and check, which took us a whole other day. So we had to keep the fish in ice, in an ice box, and just keep it there till the next day. Nou'n diskit en pe lo ki bann keksoz nou kapab enplimante pour ed bann zenn bouz pli devan lo nivo spor. E apre nou'n diskit en pe lo klib as well, vi ki mon annan en pti klib ki mon'n konmanse ek bann zenn e gete ki mannyer i kapab asiste nou as well. E apre, trwazyenm keksoz, bann pti defayans ki petet nou rankontre as bann atlet, parey sirtou lo nivo lekipman. Parey, nou sipoze annan lekipman ki fer, ki teste ou VO2 max. E pour trwa kar bann atlet, be it foutbol or lezot spor ki ou fer, sa i bann main pilye, ou bezwen konnen ou benchmark kot ou ete. So, mon sizere si posib nou ganny en masin VO2 max kot i kapab teste sa. E from there, ler ou ganny rezilta, ou kapab pran sa pour ou kapab ankadre byen ou progranm pour ou kapab anmenn lo en lot nivo ki parey nou pe prezimen nou anvi arive Olenpik. So, lo bout syantifik nou pe koze la, so nou bezwen envesti en pe plis lo sa nivo syantifik si nou anvi ariv lo nivo ki sa bann atlet i arive, lo nivo profesyonnel. Mon pe mazinen, petet ou'n vin Prezidan, vi ki resaman ou ti al Moris pour en konpetisyon maraton, en pti pe lo la. Konpetisyon li menm, i ti oke, but mon believe petet bokou mye preparasyon mon ti'n kapab fer pli mye, me selman vi ki mon ti'n sorti en pe dan injury pour 3 mwan, so already mon very satisfied. Selman konpetisyon li menm ti ase oke. Fransman, ti annan en pe Kenyan, Botswana, Sid Afriken, so mon ti en pe well versed, mon kapab dir, diferan nivo. E sa mon kapab dir in kapab ed mwan pour at least fer en bon letan dan sa premye debut pour maraton. Preparasyon pe kontinyen e parey mon ganny sans konstate, i annan en bon pe actually ki pe look forward pour sa next Jeux des Îles e mon war zot bann target actually. Me selman mon pa pou les sa demoraliz mwan e mon kontinyen travay for. E parey mon'n dir, why not try pour trwa meday lor? So, that's the goal for next year, selman i pa enposib. Mon believe avek lasistans, nou kapab fer li. Ler mon fini la, mon pe al pran avyon, mon pe al Kenya for 2 months. Mon pe al prepare pour Commonwealth ki pou fer Zilyet, Glasgow, Scotland. E nou isi kot SBC, nou swet Ivan Moise tou de bon dan son parkour. Volleyball pour nou kontinyen bilten, City Ladies i reste antet klasman fanm premye divizyon apre zot viktwar dan straight sets lo Saint Louis Bombers. Sa match ti zwe Sanmdi Palais des Sports. Sa tenan tit lig in preski 2 mwan an deor konpetisyon apre ki zot ti zwe match pour trwazyenm plas ki zot ti perdi dan sanpyona klib sanpyon Losean Endyen. Zot annan en match an pwens ki lekip ki dezyenm, ARSU Ladies, tandis ki Saint Louis Bombers li i napa pwen. City Ladies pa ankor zwe okenn match depi ki zot in partisip dan klib sanpyon Losean Endyen. Ziska ler zot pa ankor perdi okenn match lokal e zot antet klasman fanm premye divizyon. Devan zot Sanmdi ti Saint Louis Bombers, lekip ki ganny promosyon otomatik apre ranport tit pour bann fanm dezyenm divizyon. Bombers ziska prezan i san en viktwar e zot dernyen lo latab. Dan sa rankont, Saint Louis i byen demare ler zot kapab gard boul dan zwe e ranport bann rally. Ler Josette ti mont lo servis, zot ti reste devan lo skor ziska 7 lo 2 avan ki Angélique Adeline i kapab tronp zot defans. Me keksoz ti sanze apre, ler City realize ki zot pe gard tro bokou boul e mank pwisans dan latak, zot ti kapab ratrap skor e menm pas devan 12 lo 11. Apre sa, se ti City ki ti kontrole an rout pour pran sa premye set 25 lo 16. Dezyenm set, City ti fer sir ki zot byen demare, se zot ki ti dikte zwe. Sa ti evidan atraver skor ki lir 13 lo 4. Ti toudmenm pe ankor annan bann fot bet dan defans ki Bombers ti kapitaliz lo la pour zot skor. Me 12 pwen ti plis ki zot ti kapab gannyen dan sa dezyenm set. Zot ti plito ganny pwen lo bann pti zwe entelizan ki'n fer City bouze e destabiliz zot defans, sirtou bann boul dan milye court ouswa bann lespas vid ki zot ti trouve. Me sa tenan tit lig ti vit regroupe, ti annan bann rally ki ti deroule ler Saint Louis i byen plase dan defans. Me isi, Adeline i kapab trouv mwayen pour trankilman met boul ater pour met en lafen ek sa lesanz. City Ladies ti ouver pli gran lekar dan sa enn set, i ranporte 25 lo 12 pour met li devan 2 set lo 0. Trwazyenm set ti preski dir formalite, fodre dir ki ti ankor annan bann long rally ant le de lekip, me pa neseserman bann avek agresivite kot nou ti pe vwar kalite, me plito bann kot Saint Louis e City ti pe zis gard boul dan zwe e apre skor ler zot trouv lespas lo court, zis parey sa enn zwe par Rona Julie ki plas boul dan milye court. Me se lo enn bann rar latak ki sa lekip an zonn pour met en lafen ek sa rankont, ler Angélique Adeline, ki resipyan meyer atakan dan kad pour 30yenm edisyon Klib Sanpyon Losean Endyen, i egzekit byen son smash. Annefe, ti en bon konbinezon, Manuela Monti i byen defann dan zonn kot i sipoze pour paser Camilla Francourt kapab aranze pour Adeline apiy byen son latak. City Ladies i premye lo klasman avek 14 pwen, 1 pwen an plis ki ARSU Ladies ki dezyenm. ARSU in zwe en match an plis ki City, in zwe sis. Saint Louis Bombers li, i napa okenn pwen, in zwe wit match an tou. Performans nou pa'n alaoter ozordi. Tou sa bann letan nou'n asize pour relanse, mon krwar in vin dousman. La ou pe dir zot premye match apre sanpyon klib, en pti pe kekfwa ki mannyer lekor, lespri i ete li menm dan lekip? Well, nou moral en pti pe ba. Nou pe re-pick up pour repran. E mon war team nou pe asiste enn de zenn zwer, pe eseye pour remonte. Sirman dan lespri City Ladies, kontinyen avek zot rikord 0 defet e poukwa pa fer double par rakle osi Lakoup Knockout pour fanm premye divizyon. Nou bi se reste unbeaten, me selman mon konnen i en pe difisil ek nouvo zwer, me selman nou a keep up, yeah. I annan Lakoup Knockout ki pe vini tou, en pti pe la double dan lespri la. Yeah, ready pour tou keksoz ki arive. E demen, pandan de match, Palais des Sports, 5h30, lo court A, rankont zonm premye divizyon, kot Beau Vallon pou zwe kont Neo Boys. E menm ler, lo court B, Survival kont Airwaves. Sa i match zonm dezyenm divizyon. In sipoze annan de match foutbol ki'n zwe ozordi, me Baie Lazare ek Mont Fleuri pa'n zwe, tandis ki Bosco ek Tigers zot draw 1 lo 1. E lo kote bann match pour demen, i annan zis en match Championship ki pou deroule 6h30 lo Stad Linite. Sa i pou ant Northern Dynamo ek PLMS. Sesel i kontinyen ranforsi son peyzaz sportif e sa fwa si latansyon i vize lo chess. pei an se moman pe akeyir Grandmaster renonmen Nigel Short, ki yer ti fer en pti sesyon lantrennman avek bann zenn zwer, kot la in partaz son leksperyans, pwennvi ek pasyon pour sa spor. Tou sa konman parti zefor pour devlop chess isi Sesel e enspir prosen zenerasyon. En loportinite rar e enn ki kapab form lavenir chess isi Sesel. I pa toulezour ki ou ganny sans pour zwe kont en lezann, me pour sa apepre en dizenn zwer Seselwa, sa loportinite inik ti la, ranpli avek leksitasyon ek antisipasyon pour zot aprann avek en zonm ki'n compete lo pli o nivo dan chess. Grandmaster Nigel Short ti diriz en sesyon enteraktiv vize ver rafin zot skills e ogmant plis zot konesans lo sa spor. Depi bann premye stratezi ziska presizyon ver lafen, sa Angle aze 60 an ti ofer gidans pratik akimile apre plizyer lannen leksperyans parmi bann elit dan chess enternasyonal. My evil intention as a chess player is to play this one. Queen E7. Queen E7. And then with the next move, he does something. Then I would take here. He would take. I would then bring this one down. And then I'm going to deliver checkmate on the back rank. If he takes, takes, I'm even threatening queen F8, check. So he has some problems. From the statistics we have from the largest chess server, which is chess.com, and there are tens of millions of games played every single day on just one server, we know that there are many thousands of chess players here in the Seychelles. So it's simply a question of organising opportunities for those people to play regularly and not to play just casually. Nothing wrong with social chess, absolutely nothing wrong with it. But if you are looking for achievement, then there has to be proper competitions organised on a very regular basis. So there is no doubt that there could be great potential there if the proper blocks are put in place. Short, ki'n fini konman sanpyon Langleter trwa fwa, ti kit son mark lo lasenn chess mondyal apre ranport tournwa Candidates, ki ti donn li sa drwa pour challenge Garry Kasparov pour tit sanpyon mondyal. Menm si i pa ti reisi dan sa match istorik an 1993, son parkour i reste enn pli remarkab dan chess modern. There is a proliferation of titles these days, so I think there's got to be a focus on playing well. And I gave some advice to a young boy recently, my last tournament. It was a boy from Hong Kong, and he was very young, and he was talking, you know, my rating this, my rating that, and I said, "Look, just try and play good chess. If you play good chess, your rating will look after itself." You know, concentrating on numbers is, you're losing your focus there. Pandan sa sesyon, Short ti met lanfaz non selman lo abilite teknik, me osi disiplin, kreativite ek rezilyans, bann kalite ki i dir i esansyel pour okenn dimoun ki pe aspire pour zwe chess. I ti osi partaz son parkour personnel, enkli ki mannyer i ti monte parmi bann ran a en tre zenn az pour vin en master enternasyonal a laz 14 an e en grandmaster a laz 19 an. Pour bokou sa bann zenn zwer, sa sesyon ti plis ki lantrennman, i ti lenspirasyon. Vizit Nigel Short pe osi ganny vwar konman en lankourazman pour devlop chess lokalman, avek sa federasyon ki pe swete ki bann tel ekspoze pour motiv plis zenn pour swazir chess konman en spor e compete enternasyonalman. Avek son vas leksperyans e konesans profon dan sa spor, prezans Grandmaster Nigel Short isi Sesel i enportan. I pa pe ofer sa bann zenn zis leson lo board, me lenspirasyon odela sa, e avek bann tel linisyativ, lavenir chess Sesel i sertennman prometan. E vwala, se avek sa ki nou bilten i terminen. Ti en plezir pour avek ou.